Ao katanako. Nakon te birthday boy ao kaain te botaki, kam na mauri. Aia, ao happy birthday moa nakon teuare ana bong te bong, happy birthday Sei. Ao e koaua ti kakoaua bwa ai bon am bong te bong aio. Are a bon tia n taekina ngkai bon ang kabanea n, ai bon ang kabanea n ririki iaon am teenage. Bwa nanona kaotana bwa ko nang roko n te mwaneka are iaona riki. Bon te n iai naba am iango, am kouru are ko a tia n taketenna, ai ko nang toua te mwaneka are iaona. Ao bon akea au taeka N na taekina ngkam tai aei, bwa bon ti te katekeraoi nakoim n am koronririki. I aki mwaninga taekam n am reirei, iangoa raoi te reirei. Are ti bon bane n ataia bukin rokora ikai te reirei, tai mimiti class, ao iangoa raoi am reirei. Kanga e a bane te taeka anne. Kam rabwa. Tanimina.